Temaşekerdeyê erciyayî, şandî şima weş bo. Ma bi yew new bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Misafirê nê bernameyê mi birêz Mücahit Göker o. Deyîrbaz mamosta Mücahit Göker. Xêr amê, sarê çiman ser amê. Veng yen. Ti înşallah ena problem. He, ti xêr amê, çiman ser amê. Xêr mîyan de bî. Temaşekerdeyê teknîk de yo problem qic bi, o rid ra ma binê erê dest kerd, ma uzr xwu wazên. Mamosta Mücahit Göker Çolîgic Darêhênî ra yo. O yanî esas yanî xeylek wexto muzîk de mijul beno, la dema wexto ku mamostatî kerdîyen, fermî mamostatî kerdîyen, zaf profesyonel, yan zî wext xwu belkî yanî zaf nida muzîk, o yanî album nivêt, belkî yanî xwu ser, xwu het tabî kî muzîk ser xebitîyo, ama album nivêt, cuwa pê dest bi vetişê albuman kerd. Heta nika di albumî estî, yo bi namê Darêhênî û yo zî bi namê Venik. La hot heşt kilam iz sey single viraştî û YouTube de kerdî vila. Heme eserî ey, yanî deyîrî ey YouTube de estê. YouTube ra şima eşkenî goşdarî bikerî. No album Venik newe vêca, o rid ra ma hem ay ser o, yanî ma waşt sohbet bikirî zî, heme bi munasebetî yanî dasinasnayîşê nê album û no, na xebata newe, mamosta Mücahit hem Ewropa de hem jî Tirkîye de zaf çeyan de konser organîze kerdî, konseran virazo. Ma nê konseran ser o sohbet bikerê. Wazenî ma nika yew kilamê to goşdarî bikerê û cuwa pê ma dest bi sohbetê xo kên. Nika ma Şima ser, şima senî wazenî ma. Beno. Belê. Esmer eman, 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 dilberê delalê yeman. Esmer eman, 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 dilberê delalê yeman. Ez çînena ti girzeki, esmer eman, eman, eman. Qifşi, qifşi berzerikir, dilberê delalê yeman. Dest tu çîyê piston nikir, esmer eman, eman, eman. Ling tu çîyê solon nikir, dilberê delalê yeman. Esmer eman, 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 dilberê delalê yeman. Esmer eman, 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 dilberê delalê yeman. Dayikê esmer çend cumbaz a, esmer eman, eman, eman. Cumbaza qalin wazena, dilberê delalê yeman. Bavî esmer sey hukmato, esmer eman, eman, eman. Qalin yen kênek nedano, dîlberê delalê yema. Belê, saet xweş. Wazen verco hîkayeyê na kilam vaco, na kilam tu sinî viraşt? Ana, dormalê ma Darênî, Çewlîg, o het Diyarbekir ser iz, het, tahmin kena Çermik, Siwerek, ay zerrûn iz bela versiyon ya ciya ciya est. La na het ma qijî ra na dewan id ma eşnawitên. Ma diğer, her ca binê xeverîya bedelîyên, la ena rona mi waştên ez yo aranje ser viraz. An serro peyno ena dîri sera mi xeverî natwê ta epey mi însonon xeverî da. En penî Mîrxan Kalo mi tera xeverî temamî mi guret. O nîzdê di serr est ma qeyd kerdin. La îna YouTube ser an stüdyo qeydkerdiş binê kota erê. Mi o iz vindarna, mi va in album ma pîyor pîya viraz, otîr ma album mi vej. Esmer otîr omî meydun. Belê. Pekî nê ha tu Mîrxan Xalo ra girot qalê, ey nuşt yanî. Çünkü nê, ma vaj segi tu va ver, nê ciya ciya est, ciya ciya qal est. Ama ma vaj ona qalê ko tu vanî no stil di, no çî di tu Mîrxan ra girot yanî. Yanî zafîn mesela o dormalê ma diz vajîyenê, lan temom qalî, xeverî temom kerdiş binê Mîrxan Kalo ra ma xeverî. Belê. Belê. Tu albumo verîn Dara Hênî çi wext mesela viraştib, çi wext veti pîyase? Belê. Ez kilm behs bik, ez 2009 teqawut bîya mamostatî ra, mamostatî mekteb verî. Oy ra pê binêna mi muzîk ser mi wext mi bi. 2013 id, 2013 id album Dara Hênî hem heşt heb dîyer bî. In dîyerûn ra poncin, ponc dîyer hem xeverî hem qalî muzîkî ayê mi. Hîrê hez qiseyê xeverî aya embazon, şaîron, hunermendonî. O 2013 id virazîya, la bad ay hem in, şima zon, hêdî hêdî in album dîye wera, yanî CD hîn nivirazîyenê. Dîjîtal mecra ra ma yo yo di di tera von single. Hot heşt dîyer iz otîr in binat id mi viraşt. La in album peyin iz di hîrê dîyer, ma vaj Nêmend, ina Esmer, Ka Ew Deşt, Kurmancî ya. In hîrê mi texmîn di hîrê serre est mi qaydî hedrî, mi vatên album newe ez viraz, pîyorê yê hewt, hot dîyero. Otîr mend emser, ine aşmê Hezîran id ma album qaydî çî viraşt qeydnê. O zê ver xwu ra çî çinî yo. Hanî plak, CD, têna dîjîtal mecra, Spotify û YouTube ser. Yona zaf mecra est, hanî tede ben vila. Dinya dîjîtal mecra ser. Album penî Hezîran id qedîya. La semed ma binê wext teng bi, wext xirab bi. Ma vindet, ma va şinasnayîş albumê ma çît payîz ma viraz. Mend en wexto. O, belê. Mi va dê album honc, yanî sê CD esto, yanî sê CD çin yo, sê CD nîno çap kerdin yanî. Nîno neşir kerdin. Nê, nê. Nê. O da enteresan. Yanî awa çira album? Yanî çira single nîya album? Yanî ti awa, yanî sê format album ti virazên û YouTube ti kenî vila, sinî beno? Belê. Mi vala hot heşt dêr tek tek yo yo. O yo, ya single, maxi single bom, di hey dêr mi viraştî. Bi ay tek tek. Embaz zafîn, hunermend zafîn, o tî tek tek vejin hem hola hol herkes, yanî wa gueşdarî bik. Mi, niyet mi, mi va ez hot dêr nomey wa album id, epey mi binatî ra 3-4 sêr vîyetîne binê, hem konser ma bî kêm, hem Tirkîye binê şima zon îmkanî her wext konser dayîş, ca, mekan, vînayîş îna rehet nîyo. Orada da mi va yo album viraz, yo îna şeş hot dêr wa tê bid. Oy ra pey hem yo turne ez viraz, zerrê welat id zî hem tiver welat id. Hem min diyaro otir bid şinasnayîş. Orada bawer vindeta, pîyor bî tamam ama dest kerdî. Belê. Belê, ma nika reyna yo kilamê to goşdarî bikir, yo dêrê to û ma dewam kên. Çimo ser. Kilam. Newroz Teknîk. Serrê sodirî ez aya bîyo, o bella çaw, bella çaw, bella çaw, çaw, çaw mi bêwar dî welatê ma. Her cayê ci bîyo îstîla, mi bêwar dî welatê ma. Her cayê ci bîyo îstîla. O partîzano, min zi xo dir ber. O bella çaw, bella çaw, bella çaw, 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 lo partîzano, min zi xo dir ber. Semid mi mergo tîya mendişi, lo partîzano, min zi xo dir ber. Semid mi mergo tîya mendişi. Eg ez bimirî, ê partîzanî, o bella çaw, bella çaw, bella çaw, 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 eg ez bimirî, ti mi defn bike, binî yew vileka ser koyê da. Eg ez bimirî, ti mi defn bike, binî yew vileka ser koyê da. Ey kî yenî, mi het ra vîyerênî, o bella çaw, bella çaw, bella çaw, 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 vonî ina çi vila rindek a, vila kî merda semêd azadî. Vonî ina çi vila rindek a, vila kî merda semêd azadî. Belê, na çaw bella cuwa ver ameyay bi vatiş, wina nîyo Zazakî ya? Kam vatib ya da inî qal, yanî kam açarnay gelo? En çaw bella, bella çiyayo, orîjînalî Îtalyonkî wa. Embaz mi Adir Ardavîr nameyî. We Îtalyankî ra çarna la Tirkî yo nîya. Yanî Tirkî aya çaw bella ma von. Zê ci nîye. qiseyî bedelî, ruh ya çîya bedelîyo. La kuêk ya eynî zêcî. Yi çarna, en aranjeyî enstrumano yin embaz Îzmîr Praxis yo, komalê muzîk ser hol yo, kolektîf yo komala. Ana 20 serra têkilîyê ma esta, yin o heta zaf destek yin mar est. Xebatê yin hem qico ser zarok ma, şima zon, yin îz xebatê yin, têkilîyê yin îz pîya esta, destek yin îz zaf est. Yin aranje yin, enstrûmanon qeydkerdiş ma pîya viraşt. Ez yin îz îta ra spas kena. Emeg yin ma zaf o, her wext. Belê şima, ina tu ama sey single tu, yanî YouTube tu vila kerde, wino nîyo? Tena YouTube nîye, yanî eka en tay guerê YouTube, Spotify zaf şuxulîyena, orada da rê Spotify vona kî, Spotify xura bîyo yo en tay nizdê 100 heb bela mecra est, înternet ser. Belê, ma nika binê behsa yanî dinya, her cê dinya. Yanî ma vac, belê, ha, goşdar sinî eşkenî, yanî sosyal, dîjîtal mecra de kilamanê şima vînî goşdarî bikirî yanî. Album wextê vejîya, eke xura, hanî beynelmîlel wextê her ca însan goşdarî bik semed oy, YouTube û Spotify hê verin. Bî oyî, ma uca de qeyd ke, uca de eka însan eşkon goşdarî bik. Bî ayon, hanî Twitter û daha zaf Instagram û Facebook, en huner ser daha zaf hê vernî de. Ayn ser hesabimiz, ez oca ra bar kena rê. Oca ra zaf rahat çarşkon goşdarî bik kes. Pekî, yanî gereka çine binusî? Mücahit Göker nuşti vecîyeno, yanî yo hesab bi namê Mücahit Göker hesab esto, wina nîyo hem? Okey, bes. Yanî hîrê çar hesab her pîyorin de ben, Instagram, Facebook, YouTube, Spotify, Mücahit Göker. Ay dêrmik heta ke vejîyê, vejîyê. Ay new new ma konseron ra rê behs kên. Eka vêr ma henê, ma xivêr don konser homa ver. Anon ma rê rê bar kên çî. Instagram id, belê. Twitter id, o tip. Ma nike mesela hetê teknîk ra behsê no album bikir. Tu kam şima sinî amade kerd, yanî kam alîkarî kerd, hetkarî kerd? Belê. Şima yo fîrma ser o vet, namê xo ser o vet? Fîrma album qednayîş têna ma xo ser ma vet. Yanî qaydîyê, aranjeyê o ma vaj muzîk ser, enê Serdar Keskin, hunermendêko ercîyayo, album verîn iz aranjeyê yi viraştib. Serdar Keskin, en dîyaron ser id ma henê omîd tîkişt. Qeydîyê, ma çi ser vilakerdiş yê, hemen hesabon, Instagram ben, YouTube ben, ay ser vilakerdiş. Cuwa pê, en rahat iz nide, yanî, valla diğer hîrê ser vecî, di hîrê ser vecî ma qeyd kerdik. Ez eşkena vaj, kedê emek hîrê çar ponc serran o. O qedîya xora merhaleyê est, yanî, vecî ma yo qeydêk virazên, enstrumano tek tek qeyd kên, o şawên mix mastering, vengî, o sîstem gereke biruş, şima dîz est o. Evet. O, epey yo emek ma da. O emek, kedê çar ponc serron bebina. Belê. Ma nika yew kilam, yew dêrê tu goşdarî bikir, cuwa pê ma yenî konseron ser. Çimo ser. Hewayen hewa cêrî, day leyro, leyro, leyro. Hewayen hewa cêrî, zeraca boronayne. Şiknene gil çê tuyerî, day leyro, leyro, leyro. Şiknen gil çê tuyerî, zeraca boronayne. Cilmin xu ber ser bonî, day leyro, leyro, leyro. Cilmin xu ber ser bonî, zeraca boronayne. Qal min tu şara miyonî, day leyro, leyro, leyro. Qal min tu şara miyonî, zeraca boronayne. Amnono wext varono, day leyro, leyro, leyro. Amnono wext varono, zeraca boronayne. Şar bar ken şin warono, day leyro, leyro, leyro. Şar bar ken şin warono, zeraca boronayne. Cey min xu ber diyar bono, day leyro, leyro, leyro. Cey min xu ber diyar bono, zeraca boronayne. Dişmanon ma ra. Saet weş. Ina dêr ra zaf hes keno, hem qijê xwu ra welat de goşdarî kerdên, îşte veyvan de hala zî yeno vatiş. Zaf. Pekî, belê, tu sinî aranje kerd, tu sey ay dêr, heme dêran versiyon yay zaf ê. Tabî, yanî, hanc nizan, yanî, ma Pali, Çewlîg, Dara Hênî, yanî, na mintiqa ser yuna cad vajîna, nivajîna, emîn nîya. Lakin tabî, yanî, dêrê a mintiqaya zana. Tu qal yay û çî, yanî, muzîk hemen hemen çi yo, yanî, gelerî yo. Tabî tu kerd doletî, tu, yanî, çî hacet bîn kerd mîyan falan. Ama qal yay falan tu sinî kerd hedre û aranje kerdiş? Eka, belê, qal ya ma vaj naqarat yê, yanî ay qisêk zaf vajîyên, ay her ca aynî, zobîna dew dew ca ca bedelîyên. En qijî ra mi zaf weş bişêne, zaf tera hes kerdê. Aranje kerdişi, yanî en bide muhîm yo xusus, kuêk ya wa zaf deforme nib, wa zaf nibedelî. Otantîkê yanî menda, yanî o deforme nibîya, o muhîm. Belê, o îz, hanî pê enstrûman îz bon, pê vatişî dîz, melodîk ruh ya dîz o est. Ma wê dîqet kên, henîz nizona, yanî en şima gereka qîmet, hên çi, şima ça bînena nizona. La binê rê rê o, eka dêr ma yo melodî ser şin. Tirkî de hanî muzîkî de yo çi est, ölçü tira von, tirkî. Belê. Çahar, çahar. Yanî çahar, govendî dîz ma çahar şin ver, çahar yên pê. Rê rê di şin ver, çahar yên pê. Ama biz çahar çahar ma şin. La binatî ara melodî ma tira von, binatî melodî ma xwu binêna modernîze kerd, ez o tirî vaj. Henê qiseyî nat weta ez zaf kota dim. Ez texmîn kena, ama di hîrê ser ez ana dîyar dima. Yanî bela yo çeku ez vîn, îna aya seran, çunkî rê rê o yo çeku zaf çî bedelnen, zaf qîmet aya dîyar virazen. Endek ez eşkawa, îmkan ma zîyada çinî, yanî ma pîyor aynî durum id. Zê vero ma nişken îna dewan şu rahat bigêr, ay merdim verîn zafî şî, ay mend, ma nişken ci res. Yanî binê zexetîyê ma wa, vaşi. La endek ma eşke pêda. Nê zaf, yanî, zaf baş bîya. Zaf, yanî kes zaf hunermend nê dêranê ma yê folklorîkî otantîk vanê. Ama îta de, yanî, o ruh tu daw ci, yanî raşta. Ina, tabî, yanî, ez reklam fikir kitab mi de zî esta. Ma de, yanî, mesela o kitab mi de ya da ma het vun, cay min xwu bunc lê buno. Şima diz vun lê bun, nan tu vat diyar, cay mi bunc diyar buno. Yanî tabî diyar iz vajyen, lê iz vejyen, lê şima di vajyen hêta reynîd. Aya iz vajyen, lê iz vajyen. Lê, dewon id her ca ciya şuxulîyen. Ya, ya. Belê. Ma vun, a versiyon ma vunê cay min xwu bunc lê buno, ma xwu çend xeber bido, dadî, dayk û baykî ra mîyuno, ti vat duşmeno ra mîyuno. Tabî îşte na belkî hêna bi mehnaya, yanî duşmeno ra mîyuno. Hem o aya qitaw peyin o tir vajo, qitaw verin mi zaf, ez zaf tira hes kena. Qal min tu şar ra mîyonî. Cil min xwu ber ser bonî, la qal min tu şar ra mîyonî, wa ço neşnaw. Ya, ya, tabî, tabî. Yine ma, hem zaf yo estetîk de, zaf. Tabî, tabî. Versiyon ma de zî von dayk û bayk ra mîyonî. Tabî dayk û bayk iz muhîm yanî kîye, yanî o iz muhîm. O iz muhîm. Çünkü newe, muhakkak newe zewicnayê. Yanî o rid ra gereka qal yin kîye ra mîyon bî. Belê. Bina mîyon yin bimon. Okey. Tabii. Baş. Peki ma bîyem konseron ser, yanî konseron kam organîze ken, kum hetkarî ken û konser vêrîn kam ca d ben? Belkî cewabê ma tek tek ser qal bikir, ama ma hêvir, yanî wina bi pêroyî kam organîze ken, sinî organîze bên, çiqas rumên, kam ca d bên? Mi bina vercîz mi va, konsereka ser ser daha xirab şin. Hêt huner ser, hêt muzîk ser, hêt, o rid ra îna zê 10 ser vercî nîyo. Yanî ay en huner ser organîze virazên, nişkên zê ver organîze viraz. O rid ra ma îmkano xwu guere. Yanî çad kom şinasî est, kom embaz, kom yo tekilî ma eşkên wen. Binê oy ser ma kot rayer. Enî zehmet, çî zêd o. Ço nizon, yanî a cag ma şin konser don, ca est cê 50-100 teno, ca est 200 teno. La roj roj îmkon daha bên teng. O rid ra Ewropa diz ay embazî şinasî may, daha vecî organîze ser xeftî, rê rê ma yin ser teklîf non ri. O rê rê eka in sosyal medya zaf muhîm raşt est. Instagram û Twitter, Facebook. Eno ser ma tarîx xwu kom cad, komê roj, komî saet ma konser virazên se, tarîx xwu ma pêl xwu ra ma weşandon. O, bî o îz embazêk komî welat id embaz hê çad se ma yînî teklîf non bi. Binê kedê yîna yînî zaf zaf teşekkür kena. O het ra vercî ma Hollanda yo Enschede, oca ra ma dest kên pê. Penî ena aşmid. O yo teşrînê verîn, ma vaj, aşmê yondasin. Tirkî Kasım vun. Ma yên Köln. Binê o güzergah binê çiw. Ma henê gêrena Hollanda, Rotterdam, cuwa pê Duisburg, aşmê çarin. O çar aşmê teşrîn peyîn ma vun. Teşrîna peyîn, belê. Belê. O heşt id Berlin, new diz ma Hamburg id konser qednên, o cuwa pê Îstanbul, Mersin, otî ma dewam kên. Welat diz ma nişkê hema ca vîn. Yanî Çolîg id yo salonê belediye bi, şaredarîya Çolîg. Sebebîn yin guerê çita nizona, la konser îptal kerd, konserêk ena saet ra pê virazîyên, tîyatro serbest. Çunkî konserî, hunerî, çim çira, çim keyf, şanî, têna kay yena însan vîr san. Tirkî eğlence von da, eğlence müziği. Yanî huner, muzîk o tî çî nîyo esas. Ma hanî gereka bizon. Hanî ma o guere ling berz. O rida ma hê pawê yo ca ma vîn, o Çolîg, Amed, Diyarbekir de, tenê teşrîna peyîn id. Aşma yondasina pê niyet ma ay zerrûn viraştiş. Mersin. Belê. Yanî ti vercê Ewropa de, yanî Hollanda û Almanya de hêna zaf. O cuwa pê agêrayîş de Îstanbul, Mersin û ma welatun, bajarun bînun diz şima hay yanî gêrên ca û çî vîn, wina yanî fam kerden. Ez texmîn ken mamosta Mucahît yo teknîk problem ra cemidîya. Ma îta diz rayna yo dêr goşdarî bikir, ma dom kenî. Efo berzi, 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 îna berzi wa erd bilerzi, cê tu hîra û cê ko berzi, wa erd û ezmon bilerzi. Qisê gulerikin bikirzi, zuro xo zit bulit merzi, cilo perra de cuafi berzi, baş zehmet zur qê tu farzi. Efo berzi, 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 îna berzi wa erd bilerzi, cê tu hîra û cê ko berzi, wa erd û ezmon bilerzi. Kelek aw resnîya xo şina, wîyê bonc ha çot kî şina. Astik te qoha recifîyena, bêçim biyarêne ez derzena ha. Efo berzi, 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 îna berzi wa erd bilerzi, cê tu hîra û cê ko berzi, wa erd û ezmon bilerzi. Lulê efo Allay ra biters, de bide tay berz. Deşo ha. Qela mi vat se? Çi xirabîyê mi gina şima rê? Lê heyo ez weş bîya, mi şima ber ve ver û ard naver, ber ve ver û ard naver. Û zur mi zî rûyê Muradî dir şî. Homa bizon eka hê komê behr xwerin dê, komê oqyanus dê. La zur şima se bên? Zur şima merdim kişên. Zur şima kîyon şon ra. Pê zuron şima welat şîyon ra û welat newe nîyon ri. Zur şima. Gelek qija barîya giron, motor pak bena zê tîron. Ti nêbisekin der û cîron, qirbon Allay çile çimon. Erê, saet xweş. Mamosta Mucahît yo problemê teknîk ra kot, înşallah o hêna biyero. Eger ame, ma sohbet û ramnenê, eger neamez, aha, înşallah, înşallah ame. Belê, ti xêr amê. Nizon, înşallah. Şima ser. Kerem ki veng tu yen. Belê, tamam. Ma dêrê Efû Berz gueştarî kerd, ina dêre tu yanî zaf meşhur a, ez yanî zaf sena hes kerdin. O tu çend konseron de hîkaye ne va mi gueştarî kerd, ama hîkaye zî îlgînç a. O rid ra wazen hîkayeyê yanî temaşekerdoxê ma rê zî vaj reyna. Ez reyna vaj. Konseran mi de ez her wext vona, ez ina dîyer mîr ciya yo degêrîya qîmetîya est. Darênî ayk zon, Bin Darênî ra Ruê Murad vîyaren. O wever ruê diz dewe Xerîb esta. Ena Xerîb id Xal Arif bib. Xal Arif, yanî 1970, 80 o binat ez hema qic bîya. Ma şênî dewid merdim ma bîb, ma şênî omînî hem nîyet omnon qatix o nîyeta ma şênî. O şiyayîş omeyîş zaf weş bi şênî, yo kelege Xal Arif bîb. Xal Arif pê kelege xwu milet sê soyê ro ardên naver, ardên Darênî, milet firaq, ron, şit, mas, çita se, hak ruetên o, şon îz gêrêne a. Xal Arif wextê ma şêne omêne, o sohbetî îna mi çimid mend, yo fotoğraf muhîm o. Weş govend kerdên, zaf sohbetî weş id, îna, o rê rê zaf iz xiwer kerd, qal dêne, zaf xiwer dêne. O rid ra yo heval mi, embaz mi, merdim yi. Wextek îna yo merdim zaf ziyad ra xiwer bidin, heta axo berz. Yanî tay xiwer bidin. Bes. O mesele ena, binatê diyar id, penîyê diyar id min xewerdayîş min behs kerd. Yo merdim tera von, ya xalal, demê Allah ra biters, demê tay berz. Yiz von, çi gunakîyê mi, çi xirabîyê mi giro şima? Ez wext weş bîya mi şima bêl we ver ard naver, bêl we ver ard naver. O zulmî zî rê Murad di şî. Homa bizona ke kom behr, xwerim de. Komî okyanus de. Zû şima sebên, zû şima merdim kişên, zû şima keyon şon ra, zû şima welat şon ra, welat newe nêyon ro. Pê zûro şima. Îna yo hîs ra vecîya. Belê, xwura, yanî çi di tabî Xal Arif iz sey yo çî şoför hesibîyen, şoför û berber zaf qal kên, yanî mecbur qal kên. Qal mekir wext nivîyeren. Yanî hem wext nivîyeren hem gereka muşterî zî arifîn. Gereka muşterî arîyet, gereka muşterî, wext muşterî, qir muşterî biyar, yanî o rid ra wexto merdim zaf qal kerd, binê ziyed kêm tede bena, yanî o z sego Xal Arif vat, yanî ay zurî, çî ma vajî bîyezerarî, yanî yo zerar ay zurun çîn o. Zerarê çoy çîn o, belê. Otir. Belê, yanî ma rayna amê peynî yew bernameyî, ez îta ra rayna vacî 4ê aşmê 11in, teşrîna peyîn de Duisburg de konserê 2 aşm de ma hê Köln de, 2 aşm Köln de, hena ma vac, o 8 aşm id Hamburg id, nî şar, ma hena reyna vac, 31 ina aşm id Enschede, Hollanda, 1 aşmê teşrîn, aşmê 11in id Troisdorf, yanî Köln de, 2 aşm de Rotterdam de, 4 aşm de Duisburg de, 8 aşm de Berlin de, 9 aşm de Hamburg de, o cuwa pê 12 aşm de Îstanbul, o 21 aşm de Mêrsîn, yanî aşmê ez von, aşma 11in a pîyer. Yanî ma heme temaşekerdon xwu ra rica ken, şima nîgo kamca ra, kamca şima ra nizdî yo, yanî îta de biyeren konserun, destek bidîyen mamosta, destek bidîyen ziwanî ma, kulturî ma, hunermendunî ma. Yanî seke mamosta va, rasta nika yanî album nînî rotiş, konser nînî organîze kerdiş. Yanî ço xwu ver nidun. O ancax her hunermend bi îmkanun xwu kên, kitab xwu ra nîn rotiş. O zaten aya yo felaketa gird a. Yanî wina bo, yanî ziwan ma, kultur ma sinî bicîyo. Yanî şima destek medî, no, ma, yanî sinî inî gurê rîya ra şêrî. O rid ra ma destek şima wazenî. A kerem kir mamosta, ti z qalon xwu peyên vac, o ma bi yo kilama bername qedinenî. Zaf spas kena. In serra hem hassasiyet ma vaj, ti in zaf muhîm, semed tu, kedê tu zî bi, ez tu zî zaf spas kena. Hem ina xebatê imş, zobînî zî her wext ti ça ben wa bib, zon ma ser, zon ma, zon dadîyê ma rê vatiş însan guc yen. La raşta zaf tay însan est, en ser kedeyîn bena, emegîn ben. Ta ay însanona yo, ez pir zaf spas kena. Her niştişid, vatişid, wiriştişid, roniştişid. Ez embazonê ay ma goşdarî kena, ez yîn zaf spas kena. Bimon weşî bi. Zaf reyna spas. Înşallah ma Duisburg de, Köln de ma yew bîn vînenî. Yanî no rojanê kî ma verî de ma yew bîn vînenî îta de înşallah. Belê, temaşekerdoyê erjayî, ma reyna amê peynî bernameyê Vîr û Vate. Şima heme temaşekerdoxan rê spas kena, embazanê kî bi komentaran paşt da ma ci rê spas kena. Embazanê teknîk bi taybetî Newroz rê spas kena. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn, şandê şima weş bo, şandê to zî weş bo mamosta, bimanên weşîye de. Zaf spas kena. Bimanên weşîye de. Şew baş. Ma yo kilame ya qedinenî. Ma yo kilam. Şima yo dêr goş. Tengonî dimarî embaz û heval nêmend. Tern û ciwanan ma ca verd, pîr û kal nêmend. Tengonî dimarî embaz û heval nêmend. Tern û ciwanan ma ca verd, pîr û kal nêmend. Vînayîşê waştî ra hêvîyê ma birya, hêvîyê ma birya. Vîrê ma de rengê bejn û bal nêmend. Kar û gurê dinya ma hende fatesnekî. Serê ma de hînî vîr û bal nêmend. Kar û gurê dinya ma hende fatesnekî. Serê ma de hênî vîr û bal nêmend. Dinya bi çarê pak, cuyayîş baş o, cuyayîş baş o. Çi heyf pawitişê heram û helal nêmend. Fekê wendayan ra veng û vaj nêvecîya. Hîn hêvîyê mileta tat û lal nêmend. Gama ke wendayan ra veng û vaj nêvejya. Hîn hêvîyê mileta tat û lal nêmend. Merdimîn ti ganî xebatê xo sist nêkir, xebatê xo sist nêkir. Her çiqas dinya di ma rê milk û mal.